Dumelang Kelaki Wabua wa bua Setswana se se monate jaaka e letlwa di gola boraro ke laboraro dilo di o tse mang ma Afrika di o tse dira mang ma Afrika bora dilo tse dira mang jaaka bana ba sibilo bogolo segolo jang rona batswana jaano Motswana akilare Moto ga e senaga ga abare o se teng ga yona go a baba nna a lebisitse kganye ke a bona e lebisitse ko go borere ba malatsia gore seke re bona re kgabile jaana re tsentse di taye jaana re ape re disutu jaaka re ape re disutu kgotsa re itshela dicolouno ga te ke tsone dicgolouno ee re itshela tsone dicolouno a bo ithaya gore motho yo jaaka nkga monate jaana jaaka le montle jaana motho o ke motho kante ka fo teng ka fa ga a butswa hase motse ntle jahano bomme ba ba re ba le mogile gore ra batsietsa ka bone mokgwao huro tla bo uitsetse khono ono enkhamonate o wa aperisutu o le montle ntle jahano ba re ba re le mogile ke le re ekere o ka dira madi a le mantsi a le mantsi a le mantsi gao se motho wa sepe gao a tsalega gao se motho o tlotlang batho ba bang ga wa tsa lega ibile ga wa sepe ba re ke le re re borre ba eleng gore le ithale re madi a e monna wa wa muzulu akilare. e bontle bendoda ga ke itse gore ke bua sentla re botle bendoda ingomo sakhe ga ke itse e bile jaano ngwa ba bontle jwa monna bo mokhetsing ba re selo o ga Baro bontle jwa monna ke maitsewo bontle jwa monna ke go ikokobetsa bontle jwa monna ke go tsa batho ja ka bantsi le ba ba kotla segaga go ka maemo a batse a batsoletse ba re ke yone bontle jwa monna e seng mali e seng kolone e nkham monate e seng swidutse tse le di aparang malatsi yaano nkhanyetswa mo go bomme borra ga siame ne ba reke le reke motho mogare ga batho motho mogare ga di tshaba ke motho yo o maitsewa ke motho yo botwo mogare ga batho ke motho yo tsang batho jaaka batho aba tlotla janong bomme ba ba re ke le re ke borra bone ba ho tluile ba itirela madi a eleng a bone janong ba batla monna o montle monna o montle jo ke seteng ke mokaile ke monna yo o maitsewa monna yo boikokobetso jaanong bo mmeba ba ri le ke le re fela jalo ga ke a oketsa sepe ga ke a sepe ka gore ba nthumile ba nthumile jaanong ne ke re borra <laughs> le ka nna la a dira madi a lona le ka nna la dira mme fela ga o motho wa sepe ga o sena maitseo ga o motho wa sepe ga o sena maikokobetso ga o motho wa sepe ga o batla gore ga o tsena koga koko mele tlo ngabu, oko koreza ma khetla ja anari, uro wano motu. kante e, so oja tja hasebun nevwe 6zi. one may be very kile reke, reke. there's nothing more sexier than a man who is humble enough in the crowd. anale simu le simu, anale le madi, anale le botu, anale simu le simu simu sa di kase sxa nna ga ke itse jaaka ke setse ke ile ke romilwe jaano ame a felela fo ne re botho botho botla go dira motho mo gare ga batho ka le motho wa rre jaano borra ke bua setswana se se monate se ne se leneela o tswang go bomme gore botho botla tla pele maitseo a tlapele Humble yourself before the sight of everyone else. That's the most sexiest thing ever.